Gɔaa, ci lɔc na tɛth a liak tekɛ Kuoth kɛ ɣöö cɛ kɔn yop rɛy juɔkä kɛɛliw, ner kɔn diaal tin la bä kɛ lany ni wän kɛ kui̱ deny thuŋ Kuɔth ti gɔw. Ciötdä cɔalɛ David Kɛk Col. Ci kɔn ben kä juɔk mi pay tuɔɔk. Juɔk mi jadid, juɔk in bäŋuandiɛn. Ci lɔc ɛn tɛth Kuoth kɛ ɣöö cɛ kɔn nyɔk no̱o̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn thuŋ Kuɔth ti gɔw lotdɛ bi kɔn kɛ nyɔk mi liŋ kɔn kɛ banɛ min ca lat kä juɔk in bäŋuandiɛn bi kɔn nyɔk mi kuɛn kɔn dɛ ci dɛ mɛ ŋäc kɔn dɛ wän ɣöö te kɔn rɛy bok ni Maak. Kɔn kuɛn kä ciök in wäliɛn kɛ juɔk in cuɛ. Tɛ bi kɔn kuɛn kä ciök in wäl kɛliɛn kɛnɛ ciök in wäl rɔɔdiɛn kä juɔk ɛmɛ. Kɛn kɔn ti diaal kɛn kɔn ni lɛl go̱o̱rɛ jɛ dee kɔn kuɛn kä dee kɔn ciök in tit kɔn kɛ wi̱c dee kɔn kuɛn. Ciök in tit kɔn kɛ wi̱c. Ɛ jɛn Maak ciök 11. Kuɛ la bɛth 35. Maak ciök 11. Bɛth 35 go̱o̱rɛ jɛ bä kuɛn kɔn. Min ca lat kä Maak ciök 11 bɛth 35. Jɛnɛ. Ca lar nɛ. A Kuäär Yecu jɛ ruac ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Min cɛ lar wä nɛnɛ. Kä mi ta̱a̱ yɛ cuŋä a palɛ. Palɛ mi jiɛɛk mi te kamdun kɛ ram mi dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö dee Guurun te nhial dueerkun bɛ lɛ kɛ bä. Palnɛ ci lɔc a tɛth Kuäär nhial kɛnɛ piny kɛ ɣöö ci nɛ yop ci nɛ no̱o̱ŋ kɛ juɔk in bäŋuandiɛn. Kui̱c ɛmɔ nɛ rɔ la̱th rɔ Kuoth Jakop nɛ bo̱th kɛ luaŋ yiëëk di mun gɔaa. Cuɛ di cu Kuäär in di. Amen. Ce̱tkɛ min cä lar kɔn wän kä juɔk bäŋuandiɛn mɛ ca gɔ̱r gem. Ciɛ ŋa̱ŋ nɔam ti ci tuɔɔk kä Yecu kɛnɛ nɛy diaal tëë cɛ jɛ kä Jerusalem kɛ ji̱ Pharisees. La ci Yecu wä rɛy gem ti nyin ŋuan. Kui̱c mɔ kɛn gem tɔ̱ ŋuni. Ya, ce̱t mi canɛ tuɔ̱ŋ ni kä ciök ni kä juɔk in bädäkdiɛn alɛ ciök 10. Ci kɔn Yecu liŋ lotdɛ la nɛy ti ŋuan la ka lueek kɛn ɣöö mi cɛ duɔl lat bä kä jiök ɣöö nɛmɛ cua jɛ lat ɣöö ŋu ca lat ɣöö kä cua jɛ lat ɣöö ɛn ŋa kɛ thiec mɛni jaak. Mɛni mëë jɛ pek ti jaak ti ni ɣöö cɛ kɛ ŋa̱c. Cäŋɛ bikɛ jɛ kä Jeriko mëë ci kɔn kuɛn kä ciök in wäliɛn lotdɛ ci te mi ci tuɔɔk. Tekɛ cɔr mi cɔali gat Bartimaeus mi ci Yecu Kritho lor. Ca puɔ̱nydɛ jakä gɔaa kä cɛ Yecu lat ɣöö jɛn ni jɛn Messiah. Kɛ kɔrɛ lotdɛ kɛn Yecu lɛ ŋot kɛ mi tɛɛ rɔɔdɛ kɛ mi lätdɛ. Yecu lät ɛ ɣööŋ ni ɣöö jɛn ɛ jɛn Messiah. Latdɛ mëë nhiam ɛ bendɛ rɛy Jerusalem. Cɛ bɛ rɛy Jerusalem ɛ la kuäär mi bo̱o̱th kɛ nhiam kä te na jɔɔdɛ kä pap kɛ ŋɔaani piny. Coknikɛ kɛ bendɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Jerusalem. Kä ki̱n na kɛ jɔw mi di̱i̱t mi lar jɛ ɣöö ci kɛn i̱ ci ka̱n tëëkɛ cɛ pany na i̱ Osana, Osana. Nɛmɛ Yecu cu bɛ rɛy wec ɛ jɔc ce̱tkɛ kuäär. Kɛ dɔ̱ŋ ben nɔmɔ kɛnɛ cu lät diaal ti cu lat cu kɛ cu lat la ɣɔɔ lät kɛ buɔ̱m mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ci ŋa̱ŋ nɔam ti ŋuan kiɛ gem ti ŋuan cɛ kɛ cu jiɛc ɛlɔ̱ŋ rɛy nɛn cɛ kɛ rɛy wec la ji̱ Pharisees kɛnɛ ji̱ Sadducees. Ben te rɛy wec kɛ dɔ̱ŋ cu guɔ̱ɔ̱r kɛ ta̱ny luaak Kuɔth. Mëë cɛ luaak Kuɔth cɛ ta̱ny. Ku dual mi di̱i̱t nööŋ ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ ŋɛ̈ny mi di̱i̱t kɛnɛ tiɛ la bööth. Ku ram mi ci cum ni kɛ bɛ luaak Kuɔth bɛ jakä gɔaa. Kɛ dɔ̱ ca guic ɛ wee jɛn ram mi bi na jakä dual. Ku cɛ ben ce̱tkɛ kuäär. Kɛ kɔr kä mëë ci dual yɛn wä piny. Kɛ kɔr kä mëë cakɛ juɔc raar luaak Kuɔth. Dɔ̱ cu kɛn cu wä bä kɛn. Kɛn ji̱ Pharisees, kɛ ji̱ Sadducees, kɛ ji̱ Herod, kɛ gɔ̱a̱r. Cu kɛn cu ben go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee Yecu kɛp kɛ jɛ. Kɛn cap kiɛn diaal kɛn cu lath piny kɛ go̱r kɛ nööp kɛn kuäär Yecu kɛn jakä wä jɔɔc diaal kɛ pɛl. Duundɛ ɣöö rɛy ŋuani diaal tëë ci kɛn kɛ la̱t. Thilɛ mi ci kɛn ɛ luäŋ kɛ lɛn cikɛ pel thi̱n kɛn diaal. Kɛn wä bä kɛn kä Yecu kɛn duɔ̱ɔ̱r dee kɛn ben kä jɛ mɔ. Do̱ ci kɛn a bi luäŋ. Bikɛ thöl. Kui̱c mɔ min bi kɔn lat in cɛ do̱ min rɛy ŋi̱i̱c juɔkä min ba ŋuandiɛn ɛmɛ kɛ liw. Kɛ ni̱n dee Yecu kɛ ni̱n rɛy. Cäŋ in namɛ bekɛ jɛ rɛc la ben rɛc kä Jerusalem ala kuäär. Cäŋ rɛwdɛ ni jak luak Kuɔth kä bɛ tany kɛnɛ lamdɛ kɛ jath. Cäŋ in diɔ̱ɔ̱diɛn kɛ kɔr benädɛ kä Jerusalem kɛnɛ kɔr tanydɛ kɛ luak Kuɔth kɛnɛ lam ŋɔaap. Ti do̱ cɛ luaŋdɛ cɛ jɛ nyuuth. Kä cua jɛ cu kɔŋ lo̱ŋ kɛ thiecni ti nyin ŋuan ti go̱o̱r kɛ kua jɛ lɛl kɛ kɛ. Kä do̱ go̱o̱r kɛ dee jɛ kɛp kɛ. Mɛni mëë cɛ na wä loc kɛ thiecni ala thiec in jɔk kan nyɔk mi loc jɛ kɛn na lɛ nyɔk mi kɛ jɛ. Ni walɛ kä cäŋ in jɔliɛn. Kä do̱ bi kɔn lat ni min ci Yecu lar. Kiɛ min ci tuɔɔk ben Yecu kä Jerusalem. Ben Yecu kä Jerusalem mɛmɛ bi kɔn kuɛn kä jɛn Mak ciök 11, bɛth 1 a wä ni kä bɛth in 11. Mak ciök 11, bɛth 1 a wä kä bɛth 11. Jɛn cäŋ in jɔl kiɛ cäŋ kä kɛl rɛy ŋi̱i̱c in ɛmɛ. A lip a kɔn bi kɔn a min kuɛn. Mak ciök 1, bɛth 1 wä ni kä bɛth 11. Ya, mɛn ca lat thi̱n jɛ nɛ. Ca lar wee mëë cikɛ thiak kɛ Jerusalem kä Bɛthpɛc kɛnɛ Bethani, ciɛ kä Palm Olive. Cu Yecu ji̱ kuäärä da̱ŋ rɛw jak kä cuɛ kɛ jiök wiaa rɛy cieŋ mia̱a̱th nhiamdun. Kä ni ɛn copdun bia ruath muɔl mi kä raan min kɔt jɔɔdɛ kä ca yian piny jek, luɔnyɛ jɛ kä nööŋɛ jɛ. Mi wëë tekɛ ram mi wëë thiec i̱ ɛŋu latdɛ mɔ, latdɛ nɛmɛ ɔ? Jiökɛ jɛ i̱ go̱r Kuäär ni Yecu, go̱r Kuäär ni Kuothɛ. Kä bɛ jɛ jak ni kä kɛɛl. Kä cukɛ wä kä cukɛ ruath muɔl jek a ca yian piny thokal. Gɛkɛ duɔ̱p. Kä min lony kɛnɛ cu nɛy tin te cuŋ ɛn wi̱ni kɛ thiec i̱ latdɛ ni ŋu mi lony ruath muɔlɔ? Cukɛ kɛ lat min ca la̱r kɛ ɛ Yecu kä cukɛ kɛ pal ɣöö naŋ kɛ jɛ. Kä cukɛ ruath muɔl nööŋ Yecu kä cukɛ bieynikiɛn la̱t jɔɔdɛ. Kä cu Yecu nyuur thi̱n kä cu nɛy ti ŋuan bieynikiɛn ar piny dup kä cu tha̱a̱ŋkiɛn kar jiɛn tim. Kä cukɛ kɛ ar dup. Cu nɛy tin jäl nhiamdɛ kɛnɛ tin guɔ̱ɔ̱rkɛ jɛ rual wä kɛ a liak tekɛ jɛ a puɔth. Puɔth a kɛ ram min bëë kɛ ciöt Kua̱r ni Yecu ni Kuoth. Puɔth a kɛ Kuäär gua̱ndɔɔŋdan ni David in bëë. Liakɛ jɛ rɛy cieŋ nhial. Mëë cɛ cop kä Jerusalem cuɛ wä rɛy luaak Kuɔth kä cuɛ ŋɔak diaal gueec. Kä cuɛ loc kä Bethani kɛnɛ jaakɛ da̱ŋ 12 kɛ ɣöö ci ɣɔw kɛ thuŋ a wɛɛr. Ciɛ jɛn bɛth ɛmɔ kärɔadɛ bi dee kɔn kuɛnɔ. Nɔka jɛ bä banɛ rɔ rep. Amin. Zekaria 4 kɛnɛ 10. 10. Jɛn ni. Jɛn ni a lɔc tɛth lo̱o̱ nya Zion, ka a rual ni ji̱n lo̱o̱ nya Jerusalem. Nɛn kuäär a beni, a bɛ kä ji̱ni, jɛn ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, kä cɛ naath joc, jɛn mɔlɛ, kä cɛ kɔt kɛ muul, kɛ jɔk ruath mɔl. Kä ɣän bä thurbiɛl woc kä Epraim, kä bä jiöŋ ko̱r woc Jerusalem, kä bä bɛr köör töl, kä bɛ la̱t ni dör mal, kä bɛ ruecdɛ ka̱n ni yiëër a wä ni yiëër, kä bɛ lɛ ka̱n ni kiir a mɛn pek ɣɔaa. Min go̱o̱r kɔn ɛn gua̱a̱th mɛ, ti mi ci kɔn kuɛnɔ. Ben Yecu kä Jerusalem. Mëë bëë kä Jerusalem gua̱a̱th mɛ tëëkɛ lɛŋ ti ca lat. Kɛl kä tin nhiam tin ci tuɔɔk kɛ ben Yecu kä Jerusalem kä Mak ciök 11 bɛth 1 wä ni kä bɛth in 11. Ɣöö ci Yecu cɛ naath cɛ kɛ jak, cɛ jakä cɛ kɛ jak kɛ nhiam kɛ go̱o̱r ɣöö ba ruath mɔl ba jɛ wä nööŋ. Ni ɣöö ba ruath mɔl wä nööŋ ɛmɛ kɛ do̱ ɛmi dɔ̱ŋ la lat kɛn wänkä ciɛ kɛl kä ruadɛ. Ca lat ni wal ɛ kua̱r tëë la ruec kɛ Israel. Ɛ lat diɛn ɛn ɣöö mi bä kuäär ci Solomon ɛ lat ci kua̱r kɔ̱kiɛn bä ci kɛn ɛ lat. Mi bä kuäär ɛ wec Kä do̱ la bee kɛ muul kɛ kä ni̱n tëë kɔn nɛy tëë kɔn thilɛ kɛ thurbiɛl ti ce̱tkɛ ti lɛt kɛ kɔn in tɛ̈. Ɛn ɣöö bi kuäär ja̱a̱r rɛy wec. Kä do̱ la köt kɛ jɔk jiök rɔk mi di̱i̱t mi duŋ kua̱r. Kiɛ ba köt jɔk mɔl. Kɛ yio̱ ben ala ca jäl kɛ cök. Nɛmɛ jɛn ɛ lät Yecu ɛ ciɛ mi lät ɛ bä ala mi lät ɛ baaŋ mi lät ɛ la ruac go̱o̱k mi ca lat ni wal. Min kuɛn kɔn kɛ cio̱k 9 bɛth 9. Kɛn kɔn ni jɛn jɔk mɔl kärɔa jɛn bä do̱do̱ ci naath wä nhiam kä dee na jɔk. Pap ŋɔaani piny mul kulɛ jal kɛ jɔkdiɛn. Kä rual naath wä naath a liak kɛ Kuoth a liak kɛ kuäär ni Dee-bid. A liak kɛ gat Dee-bid liak kɛn kuäär ni Kuoth kɛ jɔw mi ce̱tkɛ mi. Kap kɛn ni ji̱ nhial la ci kuäär lo̱c cɛ jɔw ci kuäär ben. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci Yecu ɛ lat mi ce̱tkɛ nɔmɔ ŋäc kɔn ɛn ci Yecu nɔmɔ lat cɛ thil mi dɔ̱ŋ mi dee lɛ ŋot ala tɛ̈. Yecu ɛ nyoth ɣöö jɛn i̱ kuäär gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛn ɛ ci Yecu Kritho ɛ lat ni kɛ nhiam cɛ jak jak kɛ bikɛ mul nööŋ kɛ bɛ cɛ bi jal kɛ cök bɛ dhil jal kɛ jɔk mɔl. Jäŋdɛ kɛ jak ɛmɛ ɣöö ba mul nööŋ ca lat ɛlɔ̱ŋ mɛth kɛ gua̱a̱m tɔt cɛ gua̱a̱m tɔt lɔ cɛ naŋ kä ta̱a̱ŋ ca lat ɛ kɛ mak. Kɛ ɛ nyuuth bä mi gäi naath ɛn ɣöö bɛ na jiök wiaa nööŋ ɛ mul mi kɛn gua̱c mi kɛn ruac kɛn gua̱ndɛ. Kɛ ɣöö jɛn ŋäc yɛ luɔc ɛn ba wä loc jaak ŋäc min ba la̱t do̱do̱ cɛ jaak cu ka̱m ruac ɛn ɣöö jiök jɛ go̱r kuäärɛ mun naath yɛ wä thiec mëë ci naath kɛ thiec thok kɛn cu lar ɛnɔ. Kɛn kɔn min ci tuɔɔk mi Yecu lat ni kɛ naath ni wän kɛn kɔn ŋa̱c. But cɛ kuäärɛ nyuɔth ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ɣöö jɛn a Kuoth kä tëëkɛ lua̱ŋ kɛ ŋɔaani diaal tin go̱o̱rɛ dɛɛl. Ka̱n a luɔc riet ca jaak cua kɛ pal ɣöö bikɛ ruath mɔl bi kɛn ɛ naŋ. Nɛmɛ lär ni mi ci mëë ca kɔn lat Solomon mëë dan mëë jak yɛ kööba kuäär. Cieŋ ruac go̱o̱k min ca gɔ̱r kä Dhɛkɛraya kɛnɛ min ca gɔ̱r kä Kuäär min Nhiam cio̱k 1 bɛth 33 wä 34. Yecu ɛ ka̱m naath ɛmɛ jɔɔc ɛn ɣöö ɛ mi bi nyuuth ɛn ɣöö Yecu ɛ kuäär kä go̱o̱rɛ jɛ ba jɛ ka̱m nhial. Ba jɛ ka̱m nhial ɛ jɔc ɛ liɛŋkɛ ni diaal ni kɔ̱kiɛn. Go̱o̱rɛ ɣöö bi naath ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ɛ kuääriɛn. Kɛ wädɛ rɛy kä Jerusalem. Do̱do̱ cu rɔɔdɛ puɔt. Kɛ jiɛɛn ɛ mɛth rɛy nath. Kiɛ wä rɛy luaak Kuɔth ɛn ci kɔn kulɛ kuɛn kä bɛth ni wäl kɛɛliɛn. Cäŋ ni mëë wi̱i̱ na kɛ jɔw mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ rual kɛ dhɛ luaac kɛ dɔ pa̱r ji̱ Rom thilɛ mi ci kɛn ɛ lar. Dec ni ji̱ Rom bä thilɛ mi ci kɛn ɛ lar. Kä thilɛ kac raar mi ci jɔɔc mi dee tuɔɔk ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ji̱ Juudh cu kac raar ci kuäär a cɛ ben dee kɛ ko̱r dee kɛn cu tok. Kɛn bo̱o̱th la bo̱o̱th ji̱ Rom cikɛ muɔ̱ɔ̱n kɛ dual. Bo̱o̱th la bo̱o̱th ji̱ Juudh, sorry. Cikɛ dual. Dual kɛ nok kɛ jɛn gua̱a̱th tekɛ thi̱n i̱. Amäni mëë ci lɔcdiɛn ben wä piny ni kɛ ɣöö ci Yecu ɛ lun ni luaak Kuɔth. Kɛn ɣöö cɛ nyɔk jiɛɛn ɛ mɛth nyɔk loc ni kɛ Bethani. Duni ɣöö min ci tuɔɔk cɛ kɛn diaal mɛr. Jɛn ɣöö bi kɛn dhil nhɔk ɛn Kritho ɛ la kuääriɛn ɛ la Mɛthia kiɛ bi kɛn dhil lo̱k ɛ la ɣöö ɛ ram mi dɔ̱diɛn. Gua̱a̱th mi ci Kritho rɔ nyuɔk kɛ gɔaa. Wec ni Jerusalem ɛ wec mi tekɛ nɛy ti tɔt kä ŋuan bä mɛth. Kiɛ wec mi di̱i̱t. Ɛ wec mi kui̱ duundɛ nɛy ti jiɛt ɛ ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ. So mëë ci Kuäär Yecu bɛ rɛ cɛ lɛt ti ni diaal cikɛ rɔ̱diɛn jiɛc cɛ jɔɔc ciɛ dee kac raar dee rɔɔdɛ la̱t. La nɛy ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ dee dɔɔ la̱t ti kɛn gua̱a̱th in ti luaak Kuɔth thi̱n kɛ luaak Kuɔth bä tëëkɛ gua̱a̱th mi di̱i̱t mi cɛ kɛp rɛy riak Jerusalem. Cɛ gua̱a̱th mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ dee dɔɔ cɛ kɛp rɛy riak Jerusalem. Mëë ci nɛy diaal ben kɔr Yecu a kap kɛ jiöth kiɛ nhial la liak kɛn Kritho la ɣöö jɛn Mɛthia kɛ jɛn gat David. Jɛ ram min bi na ben kɛn. Do̱ cɛ lɛt ciɛ ji̱ wec kɛɛliw cɛ ri mi cɛ rɔɔdɛ jay nhial min kula min gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛn ben Yecu kä Jerusalem kɛn ɛ tuɔɔk ala kac raar. Min dee nɛy diaal jak kɛ ɣöö bi kɛn guac nɛmɛ thiɛŋ ruac go̱o̱kä mi ca gɔr kɛ yɛn ɣöö thilɛ mi bi tuɔɔk mi wä kuääriɛn mi wä ben. Kɔn kuɛn ni̱n kä bɛth in baŋuandiɛn ɣöö thilɛ riɛk mi ben nööŋ. Ruac go̱o̱k nɔmɔ cɛ thiäŋ mëë Yecu ben rɛy luaak Kuɔth ku nyɔŋni loc raar kä Bethani. Kä thilɛ ko̱r mi ci tuɔɔk. Ci mɔc Yecu nyuɔ̱th nɛy diaal ɣöö bi Israel dhil mɛɛk. Bikɛ dhil guɔ̱r Mɛthia kiɛ bi kɛn ɛ lo̱k kɛ jɔc, ci kɛn bi lɛ wee kui̱c kɛn. Kɛ ɣöö ca yɔl kɛ jɔw. Mëë ca wee lueek kɛ na, te dɔ̱ kɛn Yecu nhɔk ni ɣöö ba na dhil lueek. Kɛ ɣöö bikɛ dhil ruac. Kä lat, cikɛ lat ni mi dɔ̱ŋ, lat kɛn ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn Mɛthia, jɛn kɛ dee. A liak tekɛ Kuoth, ɛ min ca nyuɔ̱th kɔn ɛ Mak kɛ kui̱ Yecu Kritho, ɛ ben kɛ Jerusalem, min ca gɔ̱r kä Mak ciök 11, bɛth 1 wänɛ kɛ bɛth 11. Min jɔɔc ɛlɔ̱ŋ rɛy jalɛ mɛ wec cɛ rɔɔdɛ luɔc piny kuäär ni Yecu, ɛ ko̱r ni kɛ mut, kɛnɛ kɔt kɛ thɔrɔl, kä kɛnɛ kɔt kɛ jiök thɔrɔl. Lɛrɛ ni mi ci mëë ca gɔ̱r kä ruacni go̱o̱k ɛ pa̱ny. Ɣöö bi nɛy diaal buay luɔcä piny in ci Kuoth lat, do̱do̱ bi kɛn dhil nɛn. Kä bi kɛn guur, bi guur jɛ bi kɛn wä nɛn jɔɔc jɛ. Ce̱tkɛ ji̱ kɔaar Yecu Kritho. Ŋi̱i̱cɛ mɛ luäk kɔn kɛ dee kɔn dan, dee kɔn loc piny guic ɛ lam mi teti kɛ kɔn. Min ca nyuɔth ɛ kuäär ni Yecu. Ɛ kuäär, ɛ jɛn thɔrɔl loc piny. Kä ci jɔk muɔl kära, ɛ wee mɛn ɛ jɔk jiath in kɛɛl. Ɛnɛ a lɛk kɛ Kuoth, wecɛ kɔn kam cäŋ mɛ. Nɛmɛ jɛn ca lat kä cäŋ kɛ kɛl. Ni bi kuäär kɛl kɔn. Bi kɔn a gɛk kɛ pal. Pal nɛ. Lewɛ tɛth Kuäär nhial kɛn piny kuec nɛy yio̱w. Nɛy ŋɛɛc kɛ min ci tuɔɔk kɛ ben Yecu Kritho kɛ Jerusalem. Luäŋ nɛy gua̱di̱n kɛ bakɛ ca luɔcä piny in ci Kuäär Yecu nyuɔth dhil ka̱n. Bakɛ mɛkda nyɔk mi gi̱i̱k nɛy kɛ Yecu jɛn Mɛthia. Jɛn kɛn ci ben. Jɛn Osana na gat David. Luäŋ nɛy kɛ bo̱th nɛy kɛ muc nɛy kɛ tit kɛ riet kɛ luäŋ yiëë kɛ dumin gɔaa. Cuɛ Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Amen.